Tere, selles videos räägiksin ma sellisel teemal, nagu seda on üles tõusnud meistrid ja nende õpetused, mis on aidanud mul väga tugevalt põhimõtteliselt siis kasvada ja mõista seda, mis toimub meil siin planeedil, mis toimub minu endaga ja mis on selle kõige point ja mõte. Siis põhimõtteliselt 10 aastat tagasi tutvusin ma meistritega läbi nende õpetuste ja siis ennem seda kõik, mida ma olin nagu siis omandanud või millega ma olin kokku puutunud erinevate praktikate, erinevate raamatute, kirjandustega. See etapp sai minu jaoks läbi, kus ma tundsin, et ma hakkan nagu sellest kõigest lahti laskma, mingi uus etapp, mingi uus osa rullub lahti minu elus ja nimelt siis oligi see tutvumine selle energiaga, mis seal taga on, nende õpetuste taga. Ja kuidas see mind nagu puudutas sellisel kujul, et ma lihtsalt teadvustasin enda olemuses sügaval enda sees, et ma olen jõudnud täna siis nii-öelda tol hetkel sinna, kus ma tahtsin väga ammu olla nagu enda sisemuses, et ma olen otsinud seda sellist energiat, eks ju, ja seda kontakti nii-öelda siis. Ja esimest korda siis 2015. aastal võtsin osa siis ühest nii-öelda koosolekust, kus kohas siis esimest korda puutusin kokku siis nii-öelda inimesega, kes olid juba mingi osa või mingil moel puutunud kokku selle nii-öelda nende õpetustega. Ja ma tundsin seal midagi sellist, mida ma polnud varem selles elus tundnud. Ma tundsin nagu enda hinge tasandil või enda nii-öelda sügaval enda psüühikas kõrgematel tasanditel sihukest nagu õpetaja või meistri sihukest justkui embust või tere energeetiliselt. See oli nagu sihukene nagu väga huvitav kogemus, mis nagu äratas minu sees midagi, mida ma polnud ammu kogenud juba. Ja alates sellest ajast ma olen nagu otsustanud ja teinud väga põhjalikult ja teadlikult tööd iseenda psüühikaga ja olen võimeline ja valmistunud vaatama ükskõik millisestesse pimedatesse kohtadesse enda psüühikas, ebamugavatesse paikadesse, mida ei ole tahtnud vaadata. Ja alustanud väga põhjalikku puhastustööd enda olemuses, enda uskumustes, emotsionaalsel tasandil, mentaalsel tasandil, identieetilisel tasandil. Et nüüd see 10 aastat on olnud väga sihuke usin ja tugev töö iseendaga. Ja see ongi nagu oluline minu arvates täna ka jagada seda sulle, et ka sul oleks see võimalus olla teadlik sellest vähemalt, et sellised õpetajad on olemas, kes on käinud siin planeedi peal, kes on olnud samamoodi kehastuses, nagu meie sinuga praegu oleme, kes on lõpetanud ära selle kooli nimega Planeet Maa, eks ju, tõusnud siis ülesse. Ja meil kõigil on see samamoodi olemas võimalus seda kõike teha, mida on nemad teinud. Lihtsalt ongi see, et siis järgida nii-öelda oma sisemisi nii-öelda siis juhendajad, kes on nagu olemas meist kõigis ja kes suunavad ja juhendavad sind alati suurema vabaduse poole. Ja samuti tegelikult meistrid teevad meiega kogu aeg tööd, iseasi ongi see, kas sa teadvustad seda endale ja oled teadlik sellest, et see üldse olemas on ja et see võimalik on. Aga nii kui sa muutud sellest rohkem teadlikuks,
siis see avab uued võimalused sinu elus ja, ja, ja see on huvitav protsess, millest ma olen läbi tulnud ja mida ma ka tänaseni teen, sest niikaua, kui ma olen selles füüsilises kehas, niikaua, kui ma olen kehastuses, see protsess, see kasv ei peatu, ma olen alati valmis ja võimeline vaatama enda sisse, enda psüühikat, vaatlema, tegema tööd lahti laskma mingisugustest illusioonidest ja uskumustest, sest see ei peatu niikaua, kui sa oled selles füüsilises kehas. Ja see on lihtsalt üks naudingut pakkuv protsess, sest iga kord, kui sa näed midagi, mingit selfie enda sees, sa lased selle vabaks ja lased ta lihtsalt surra ja sa tunned seda suuremat vabadust enda sees ja suuremat ühtsust ja ühendust iseendaga, enda kõige kõrgema olemusega, teiste inimestega. Ja see ongi see, mis pakub nagu naudingut ja samas see minu enda jagamine on nagu üks osa sellest, et jagada ennast sulle, teistele inimestele ja sellel moel siis teenida ja olla siin kehastuses, nautida seda protsessi. Et jah, et toredat olemist.